Бата мон без джит форца туштара като Украина са не кемиш правил, че дэш дэтюра комптарвэ баси на надите катра не кеми хейчурар мон бэр саморэн дэш дэтюра комптарвэ там бронэвэ дэ лютэм нам броны на аэре там лютэм нам броны на челэ сэпсэ валисэ. Начевте се машку тон, да те япен де шпирти пър там бройту ждот сан тим. На айри ну кеми чверта бойм. Ну кеми качета фучишам. Ну клядали дот кундърни агресорит, кундърни пърмбиндеш, кундърни грабичар. Ветем ме шпирт. Шпирта и кеме тръгуар джит ботос, че шпирта и кеме тър пасуешем. Да я и доед му фучишем. Пор тър лютъп шум мост на лиди не ве ветем. Се все, жа геноцид. Жа геноцид дай вънден тим, ден дай популен тим, че пондоден. Де и лютъм шум ботос, че мост пондодет Украина, си че ще е шпирт и шептаре, че дия май маде третит зжат. Не име аты, не име нерзит, де ян каля майт, че с югеном инджейси юме алярм, по ме сиренат, ян каля майт, че повдесен, де че ну кадин, не ме са нук мунтыш кологин, нук мунтыш йойн в мири, де натан нук дин куда кален флейна порбодрумат. Лютам шум ну каш нормаля, йеми ну дюмени за тады. Далёный не персон, си ка мун си не бот, но мун та далё в этом не психопат, шизофрен, шизофрен. На факт у меня мой бинтур, че абсолютно, джитка, я кадыш мой, че сюда джит ботус, я талинга Украина, это джит наш персон, че të marë fundë sa më shpejt në mënyrën më të mirë të mundshme për këtë vënd që lufton kaq shumë për lirinë dhe pavarësinë e vetë. Unë ju falenderoj të gjithë zotërinve që ishin me mua në studio, falenderoj ty në mënyrë të veçantë, falenderoj teleshikuesit e mi që më ndoqën, bashkë të rishihemi të martën.